Величие Кавказских гор, зӕгъгӕ, музыкалон ӕркаст ацыд Цӕцӕны республикӕйы. Сӕ курдиат дзы равдыстой заводы поселочы музыкалон скъолайы фӕндырдзӕгъдджыты ӕмӕ кафджыты къордтӕ. Бацахстой дзы фыццаг бынӕттӕ. Ӕркасты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Саша. Стыр музыкалон инструментты уӕз ацы чысыл къухтӕн хӕссы ӕрмӕст ӕхсондзинад. Кӕд чызджытӕ фӕндырӕй цӕгъдыныл нырма цыбыр рӕстӕг ахуыр кӕнынц, уӕддӕр музыкӕмӕ уарзондзинады фӕрцы сӕ бон раппӕлын у бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕй. Уыцы уарзондзинад рӕзын кӕныныл та кусынц дӕсны ахуыргӕнджытӕ. Фӕнды сӕ сахуыр кӕнын, фӕнды сӕ конкурстӕм цӕуын, фӕнды сӕ алы ран дӕр цӕгъдын, сахуыр кӕнын ууыл, цӕмӕй кӕрӕдзиимӕ цӕгъгӕ-цӕгъдын, кӕрӕдзи куыд уыной, кӕрӕдзи куыд хъусой, уый тыххӕй ма ӕнӕ уымӕй ансамбль нӕ рауайдзӕн ницы хуызы. Чысыл фӕндырдзӕгъдджытӕ куы базыдтой, ног ӕркасты архайдзысты, уӕд сын тынг ӕхсызгон уыд. Дыууӕ мӕй дӕргъы сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Цӕгатирыстойнаг фӕндырдзӕгъдджытӕ сӕ курдиатӕй адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой Цӕцӕны. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын жюри уӕнгтӕ скодтой стыр аргъ. Къорд сси гран-прийы хицау. Ахуыр кӕнын ам 5 азы ӕмӕ цыдӕртӕ уже базыдтон. Конкурсмӕ ацыдыстӕм Чечнямӕ, Аргунмӕ. Уым бацахстам гран-при. Ӕмӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди, уыцы бынат кӕй бацахстам, уый. Конкурсмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой кафджыты къорд дӕр. Дыууӕ къуыримӕ сӕвӕрдтой хохаг ӕмӕ чызджыты кӕфтытӕ. Кафджыты къорд конкурсы бацахста дыккаг бынат. Дыууӕ мӕй та нын уыдис, цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕм сывӕллӕтты кафтмӕ. Уыцы рӕстӕджы чи уыди, чи нӕ уыди, кӕй баивтам кафты мидӕг мӕнӕ дыууӕ мӕймӕ. Фыццаг хатт хызтысты сценӕмӕ ас сывӕллӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр нӕ равдыстой сӕхи. Величие Кавказских гор ӕркаст цыди дыууӕ боны. Архайдтой дзы Цӕгат Кавказы алы республикӕтӕй сфӕлдыстадон къордтӕ. Сценӕйы ӕвдыст ӕрцыдысты кӕфтытӕ, алыхуызон инструменттыл цӕгъдтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕрцыдысты хорзӕхджынгонд кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕй. Калоты Дзерассӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.